Mulai program detox awalnya istri saya dulu, berat badannya 66, enggak 74. Di program detox 20 hari dengan pola 32, beliau turun berat badannya menjadi 64. Nah dari situ saya tertarik. Kenapa saya tertariknya? Karena program Smart Detox ini luar biasa. Yang tadinya istri saya itu kalau tidur ngorok ya Bapak Ibu, terganggu sekali kan. Ternyata saat ini sampai sekarang tidak ngorok lagi Bapak Ibu. Terus lagi pula saya mau berbagi bahwa kakinya istri saya itu kalau di daerah Sunda itu rorombehen ya. Kalau sekarang mulus, nggak ada rorombehen Bu. Terima kasih Mbak Detox.